يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، Дала ший вай мажлис беркате йойла. Цул тӀехьагӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, васкетах, цу тӀехьара шийна тӀехьа дусаш долча ший умматага даьча васкетах цхьа васкет да-кх. Пайхамара уммат, صلى الله عليه وسلم, Ӏасалах лоралургдолаш, къиноех лоралургдолаш, къинош гучадахарах уж лоралургболаш, иштта къинош хьанал дарах уж лоралургболаш, уж къинош хьанал дераш наха юкъе гуш болаш хиларца Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хоам баьб. Цу наха кхерам луш къамаьл даьд, цу нахах ма хила аьнна, ший уммат лорадаьд. Дала Къуръан чухьа адам декъаза доалаш долча бахьанех цхьа бахьан белгалдаьккхад. ТӀаккха ер хӀама бахьан долаш, ер хӀама лахар духьа адам декъаза доал аьнна хоам баьб. МалагӀа хӀама да из? Рузкъа. Саго доаккхаш дола рузкъа, из рузкъа бахьан долаш саг декъаза воал. Дала яхар цо ца дой, из рузкъа даккхаргахьа. Дала яхаш бола никъ цо теркал ца бой, хьарам, хьанал цо къоаста ца дой, из декъаза варгва. Цудухьа рузкъа бахьан долаш ахча хилба из, е гӀишлонаш хилба, е машенаш хилба, е кхалнах хилба, е дезал хилба. Из деррига рузкъа да-кх хьона Дала денна. Из рузкъа бахьан долаш дукха болаш бола нах, нахах дукха бараш, бусалба ди дита-дита, Даьла цаӀ вар дита-дита, харцон тӀехьабаьнна, харцо кӀалйита, даже дийша нах да тхо яхаш бола нах тӀехьа. Жугтий дийша нах вай хьалийцача, ахча хьаденначун кхел йий, мах хьатӀабоагӀаш хилча, ца доагӀачун рузкъа дӀахьожадеш, ца йоагӀачун бокъо йий, йоагӀачун бокъо хьа а йоаккхий, ца йоагӀачун дӀателаш хӀама леладаьд. ТӀаккха дунен рузкъо Ӏехабаьб уж. Рузкъа бахьан долаш Дала шоайга нийсхо е аьнна долаш дола хӀаман тӀа нийсхо еш хиннаяц цар. Хьукам даргахьа, кхел яргахьа нийсхо еш хиннаяц цар. Цудухьа Дала Къуръан чухьа бусалба нахага амар ду, бусалба нах боацаш масса волча сагага амар ду: «يا أيها الناس», аларца, ва нах, «كلوا مما في الأرض حلالا طيبا». Укх лаьтта букъа тӀа Дала шоана хьаарадаьккха долаш долча рузкъах цӀендар, хьаналдар да, йоах Дала. ЦӀендар, хьаналдар. ЦӀендар яхар фу яхар да? Хьона цӀена хийттад аьнна цӀена хулий из? Хилац. ЦӀендар да шарӀо цӀена лаьрхӀар. Хьаналдар да шарӀо хьанал лаьрхӀар. Хьона из хьанал хеттарлу, бакъда шарӀан гарга хьарам хилийтарлу. Цудухьа Дала оаш дуаш дар хьаналдар, цӀендар мара ма даалаш, йоах. «ولا تتبعوا خطوات الشيطان», шайтӀа лара тӀехьа дӀа ма гӀолаш, йоах. ХӀана аьлча, шайтӀа шуга во дар, бӀеха дар, цӀена доацар, хьарам дар оаш дуаргдолаш, шуга даийта хьожаргда из шайтӀа. Цо Ӏо мел ловзаш бола гӀа, цо дӀа мел боаккхаш бола ког, шо цунна тӀехьа дӀагӀоргдолаш, цу хьарамча хӀаман тӀехьа, цо хьаеш йолча Ӏасала тӀехьа, оаш харцдар дуаргдолаш, ца доагӀаш дар дуаргдолаш. Иштта къахьегаш да из. «إنه لكم عدو مبين», из шайтӀа шоана белгала моастагӀа ма ва, йоах. ХӀана, моастагӀчоа шоана дикадар ловргда ма дац. Шоана дикадар ловш ма вац из моастагӀа. Цудухьа шо цунна тӀехьа дӀадолхе, шо декъаза долаш да. Цудухьа цӀена рузкъа дааргахьа дукха пайдаш да. ЦӀена рузкъа дуаш вола саг, из бакълувш хургва. ЦӀена рузкъа дуаш вола саг, из нийсхо еш хургва. ЦӀена рузкъа дуаш вола саг, из бусалба динца хургва. ЦӀена рузкъа дуаш вола саг, цун гӀулакхаш тоаденна хургда, цун гӀулакхаш хоза хургда. ЦӀена рузкъа дуаш вола сага дуӀан Дала жоп лургда, нагахьа санна цӀена рузкъа, хьаьнала рузкъа из дуаш веце, Дала цун дуӀан жоп лургда. Цудухьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дуӀан жоп ца луш долча бахьанех бахьан да из аьнна белгалдаьккхад. Цо Ӏочубуаш бола кхача, цо молаш дар, тӀабувхаш бола гӀирс хьарам наькъаца хьабаьккха хилча, Дала дуӀан жоп мишта лургда цун? ТӀаккха тӀехьарча заман чухь Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадоаккхаш дола хӀама, мичахьара хьадоаккх, мичахьара рузкъа гулду, Ӏочубуаш бола кхача мичахьара боагӀа, цо валлахӀи уйла ца еш, валлахӀи бала боацаш нах боагӀа ба аьнна хоам баьб, цу нахах ма хила аьнна, вайга васкет даьд. Абу ХӀурайрас дийцача хьадисагахьа Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «يأتي على الناس زمان», нахага цхьа зама йоагӀаргья, цхьа ха кхоачаргья, «لا يبالي المرء ما أخذ منه أمن الحلال أم من الحرام». Саго уйла ца еш, валлахӀи уйла дӀа ца кхоачаш дий цун. Хьаэцаш дола хӀама, хьадоаккхаш дола хӀама. Хьаьнала дар да хьогӀ аз, хьаьнала никъ ба хьогӀ аз харжар, е хьарам никъ ба хьогӀ аз харжар, аьнна, валлахӀи уйла дӀа ца кхоачаш. Ахча хьагулдарал совгӀа кхы уйла яц. Мел а цига ахча хьатӀадоагӀа, цига цхьа йоккха сумма хьатӀайоагӀаргья, дӀа цига хьо вахача дукхагӀа доагӀаргда яхаш, иштта дехьа-сехьа чулелхаш. ТӀаккха бусалба динца болчар из хӀама леладеш хилча, геттара ирча хул из, геттара хала хул хьона из. Даьла ди дита-дита, Даьла ди дица денна, е ди леладеш боацаш, е ламаз доацаш, е цхьаккха хӀама доацаш лелаш болча наха башха хилац, хьарам, хьаьнал цар къоастац. Пайда хьатӀабоагӀаш хилча, царна бе дац. Бакъда динца волаш вола саг, цо теркал бе беза наькъаш, мичахьара доагӀа хьогӀ ер рузкъа. Хьаьнал ба хьогӀ ер никъ, е хьарам ба хьогӀ ер никъ. Е аз Ӏочубуаш бола кхача, хӀана аьлча, Ӏа хьадоаккхаш дола рузкъа, цох цхьа кхача хьаэца, из кхача Ӏочубу Ӏа. Ӏа Ӏочубуаш бола кхача хьарам наькъаца хьабаьккха хилча, малагӀа пайда бергба хьона цу кхачо? Хьа дегӀ тоадергдий цо, хьа дог тоадергдий цо? Тоадергдац. ХӀана аьлча, Ӏочубуаш болча кхачо цо чӀоагӀа роль играть ду цо. Хьа дегӀ бехк ду цо, хьа дог бехк ду цо. Цудухьа хьо акхарех хургвоацаш, рузкъа хьатӀа мел доагӀача уйла е еза. Хьаьнал ба хьогӀ ер никъ, е хьарам ба хьогӀ ер. МоллагӀа договор хила из тахан, таханарча заман чухь дукха договораш керда юкъе яьнна. МоллагӀа Ӏа договор базар еча хана шарӀаца йист еза Ӏа. Нагахьа санна мегаш яле, хьае, Дала беркат долда хьона цох. Нагахьа санна из мегаш еце, шортига дӀаюстар яккха, дӀаюстар тетта. Ер сона мегаш яц, укхох хьабаьккхачох пайда хургбац, е укхох хьадаьккха рузкъа беркате хургдац. Ер Бухаре чу дийца хьадис да. Иштта Анас ибн Малика дийцача хьадисагахьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, къематдийнна белгалонех йиъ аьнна белгалъяьккхай, Ӏоасал наха юкъе дӀа-хьа яржар. ТӀаккха ер Ӏоасал я-кх, саго уйла ца яр, хьарам, хьаьнал саго къоаста ца дар, рузкъа хьадаккхар мара цун уйла ца хилар, тахан гучахьа тӀехьа, Ӏалла сага къайла ца воалаш, гучахьа саго Ӏоасал хьаю. Хьа бехк баьккхача тӀехьа, хьа бехках сагот воацаш. ТӀаккха зама йоагӀаргья аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дукхагӀбараш, уж хьалакхилар бахьан, дукхагӀчар дин дитар бахьан, дунен пайда бахьан долаш. ХӀана аьлча цу дунен пайдо, рузкъо, ахчо Ӏехаво-кх, Ӏехавац. Со мо кхы вац яхаш вола къонах Ӏехаво ахчо. Цудухьа ахчага хьай Ӏехавайта йиш яц. Ахча лай хила йиш яц. Цудухьа Ӏаламнаха хьехаб-кх: хьанна Даьла лай хила воалл, Ӏабдуллахь хила воалл, е Ӏабду дирхӀам ау динар, е динара лай хила воалл, е дирхӀама лай хила воалл, е доллара лай хила воалл, е рубла лай хила воалл, хьанна лай хила воалл. Хьо Даьла лай хуле, из рубль, дирхӀам, Дала хьона из рузкъа чуоттадергда, хьа гӀулакхага хьожаргда из ахча. Бакъда хьо цар лай хуле, хьо царна чулахьтаргва. Цар яхар дергда Ӏа. Цар хьога Ӏоасал хьаехе, Ӏоасал хьаергья Ӏа. Цудухьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Анаса дийцача хьадисага: «إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويثبت الجهل», йоах. Къематдийнна белгалонех, къематди гарга хилара белгалонех Дала Ӏилма дӀаайдар да хьона, жахӀил, хӀама ца хар, невежество, Из дӀачӀоагӀъенна, укх лаьтта букъ тӀа дӀаоттар да хьона. ТӀаккха Ӏилма дӀаайдаларца хьахулалга-кх ер деррига зуламаш. Сага хӀама ца хар бахьан долаш. Тхьовра вай ма аллара, саго ший рузкъа хьадоаккхаш бола никъ, е хьанал ба, е хьарам ба, цо Ӏом ца беш хилча, цо даже ховшкахьа тӀехьа, хьарам дола ховшкахьа тӀехьа хӀама леладеш нах ма бий, хӀаьта ца харца леладеш ба. Тахка безам боацаш, валлахӀи, Ӏа тахка езаш ва хьо, е хӀама тахка дезаш ва хьо, е базар тахка езаш ва хьо, Ӏа аьлча, тӀехьа валлахӀи сагот боацараш ба. ТӀаккха из Ӏилма дӀадоал из, вай Ӏомадеш ца хилча, вай тохкаш ца хилча, вай ди лорадеш ца хилча, дӀа ма доалий из. Доал. ХӀама ховраш юкъера дӀаболх, хӀама Ӏомаде безам бараш кӀезига ба, хӀама тахка безам бараш кӀезига ба, шоай ди тоаде безам бараш кӀезига ба, базар тоаде безам бараш кӀезига ба, ламаз тоаде безам бараш кӀезига ба, марха тоаде безам бараш кӀезига ба, шоай вахар тоаде безам бараш кӀезига ба, тӀаккха дӀадоалац из, доал. ТӀаккха жахӀил наха юкъе дӀачӀоагӀъенна дӀаотт. ТӀаккха жахӀил наха къамаьл дувца отт. Ва нах, ер мегаргда, ер мегаргдац, ер хьанал да, ер рузкъа даккха мегаргдолаш да, ер хӀама мегаргда шоана яхарца, уж наха юкъе зулам дӀа-хьа доаржаде отт. ТӀаккха из жахӀил дӀачӀоагӀъяраш вай да. Вай Ӏилма кӀалдитар бахьан долаш из жахӀил дӀачӀоагӀлу. ويشرب الخمر ويظهر الزنا, иштта корта бохабеш дола хӀама мала болабу шоана нах. Хьал Ӏехса хеташ хьан сага гучахь. КъайлагӀа мелараш-м атта бар, гучахь ераш хьаара ца белаш. Гучахь корта бохабеш дола хӀама къаракъ малар дале, е тахан керда юкъе яьнна, дӀа наркотически таблеткаш яле, моллагӀа кхыдола хӀама из дале, цу хӀамашта ӀотӀаховшаргба шоана нах, къаьстта вай мехка чӀоагӀа хьакхаш байна цу хӀамашца бусалба нах, къаьстта вай кегий нах, бусалба динца да тхо яхараш тӀехьа чӀоагӀа хьакхаш байна таблеткашца, къаракъаца. Иштта зина гучадаргда шоана. ТӀаккха ер деррига хӀамаш цхьан хоттаденна да, Ӏилма дӀадаьлча, Ӏилма доацачун жахӀил сага, е зина де, зинах сагот вац, е къаракъ маларах сагот вац, е таблетка тесарах сагот хургвац. ХӀана аьлча, из Ӏеха хетар дӀадоал, Ӏилма дӀадаларца. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀехьарча заман чухь, тхьовра вай ма аллара, эггара хьалха дӀадолалуча хана вай аьлар, ший уммат Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, васкет деш лорадаьд: «Ва нах, тӀехьарча заман чухь цхьа нах боагӀаргба шоана, къинош хьанал деш, царех ма хилалаш. Къинош хьанал дечарех ма хилалаш. Къинош гучахь дечарех ма хилалаш», — аьнна, васкет даьд. «ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хилани са умматах нах хургма ба шоана. Фу де да цу наха? Цар зина хьанал дергда. Мегаргда ер аргда цар. Тахан тӀехьа ба-кх нах мегаргда яхар. ХӀана аьлча зина баш-баш доакъош да-кх, деций? БӀарахьажар зина да, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьлча, къамаьла меттаца саг зина де йиш йолаш ва. Когаца ког дӀабаккхар, ког Ӏоловзар, кулг дӀакховдадар зинай доакъош да-кх уж. Уж могадеш нах ба, бӀарахьажа мегаргва яхаш нах ба. Беций, тахан вайна хозаш ба-кх, вайна юкъе, бусалба да тхо яхаш. ШарӀо хьарам даьд аьлча, ай, дӀавала, фуд Ӏа дувцар? БӀарахьажа мегаргва хийра кхалсага. Фуд цигахь? Хоза хӀама ма дий из? Оал-кх, алац? Оал. Ай, хоза хӀама дале, Дала бӀарг ӀотоӀабе йоах. Хоза хӀама долашкахьа царна бӀарг ца хьожаш лелац? Лела. Цудухьа Даьлах кхераш вар, хоза хӀама тӀа бӀарг ца хьожаш лела везаш ва. Даьлагара йоал ла а ловш. Цудухьа хоза мел долча хӀамах хьо бӀарахьаже, декъаза варгва хьо, декъаза воаккхаргва хьо. Цудухьа бӀарахьажа йиш яц. Вешта дӀахо бӀарахьажар доацаш, дӀахо вайна довзаш дола зина, из бӀеха Ӏамал, из тӀехьа наха юкъе маьрша йоалаш латт. Цудухьа хьанал дар коравоагӀаргва наха юкъе. والحرير, даьри дий, маӀача наха Дала хьарам даьд шёлк. ТӀадувха бокъо яц, цхьацца исключенеш я, е цхьацца боарам ба шарӀо могабаь, исключени йолаш. Бакъда основе ший аслангахьа даьри маӀача сага шарӀо хьарам даьд. Кхалнаха мегаргдолаш да из тӀадувхадар. Дошо хьарам даьд, масала, дошо гӀозбела, дошо зӀе яла, зӀамига дошо дӀатӀа йола йиш йолаш яц. Бакъда маӀа саг дӀаараваьлча, из хьарам дац. Дошо гӀоз лелае бокъо яц, е дошо зӀе лелае бокъо яц, е дошо хӀама лелае бокъо яц. Цхьацца шарӀо белгалъяьккха, дӀа церг яле, цхьа хӀама тоаяра наькъа тӀехьа, цхьа моттигаш я, исключени йолаш. Ну, основе Хьарам да. Цудухьа жожагӀатен цӀи я цо шийна кийчъяь яр. ЖожагӀатен цӀи я цо, жожагӀатера гӀоз ба цо шийна дӀатӀабеллар, гӀоз дӀатӀабеллачарех вале. Цо из аьлча тӀехьа дезаш хилац цхьабараш. Из хӀама хьанал дераш корабоагӀа. والخمر, корта бохабеш дола хӀама хьанал дераш корабоагӀаргба шоана. والمعازف, معازف, музыкальный инструмент оалий уж, уж хьанал дераш корабоагӀаргба шоана. Тахан дӀа нашида юкъе цхьа музыкальный сопровождение, нашид аьлча, массанена нашид мел яр хьанал йолаш санна бахийта. Цу Ӏа деш дола къамаьл, из хьанал дале, бакъда музыкальный сопровождение цунца хуле, хьарам я из. Е музыка бахьан долаш хьарам хул из. Цудухьа музыкальный инструменташ Дала хьарам яьй. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, е нах хургба аьнна, тахан дӀа дийша да тхо яхаш бола нах тӀехьа дӀаэтта, цкъа арахьа корабоагӀа кхо, Москве дехьа-сехьа латта, цхьа шайтӀаш дӀаэтта, е музыка хьарам, хьанал я, музыка мегаргйолаш я, е хьарам я аьнна бух бац, яхаш къамаьл деш. Е хьадисаш дийша дале, укх хьадисашца иман долаш бац уж, Даьла динца иман долаш бац уж, Даьлах кхераш бац, Даьла Ӏазапах кхераш бац уж. ХӀана аьлча цар де шайтӀо шоайга дӀакхайкаде аьннар дӀакхайкадар да. Цудухьа бусалба да тхо аларца, бусалба нах хӀама ца ховш бола нах Ӏехабу цар. ТӀаккха музыка хьанал яр дезаш вола саг вий, цунна тӀатовжа бух ба-кх из. ХӀана аьлча наха башмаш тӀа моллагӀчо, дийша саг вар, моллагӀчо цхьа жоп делча, цунна тӀатовжа саг коравоагӀа. Хилац, вай цига нах лелаш ба-кх. 10 дийша сага тӀавахача, цар мегаргдац аьлча, цаӀ коравича мегаргда аьнна, Даьла, укх иттанна хӀама хайнадац аьнна, цу цхьанне къамаьла тӀехьа ваьзий дӀавода. Цудухьа ший дегӀа безама тӀехьаваьнна лела саг. ТӀаккха иллеш, ашараш лекхараш бий, царна чӀоагӀа деза къамаьл да из. Иллеш, ашараш мегаргдолаш да, шоана ванах хӀама дергдац, салоӀам ба цунга Ӏа аьлча, царна дезар да из. Иблиса тоаба я. Уж къинош хьанал дераш иблиса тоаба я. Уж къинош цхьанне сага Ӏе ца хеташ, хьалеладераш иблиса тӀехьабаьнна дӀаболхараш ба. ЖожагӀате нах чубугараш ба. ЖожагӀате нах тӀабехараш ба. ШайтӀа оаз наха юкъе дӀайоаржараш ба. Цудухьа иллеш, ашараш лекхараш, уж дика нах бац, уж во нах ба, уж бӀеха нах ба. БӀеха нах. ДӀа эрсий меттала аьлча, уж нах мишта лоархӀабеш ба, отброски общества аьнна оалий, иштта нах хила безаш бар уж. Цудухьа цу наха дикадар цӀаккха наха хьехаргдац, наха белгалдоаккхаргдац. Цудухьа иллеш, ашарашка ладувгӀачун хоза уйла чуйоагӀаргьяц, дикадар де дага оттаргдац, во дар мара, во уйла мара чуйоагӀаргьяц. ХӀокху иллеш, ашарашка ладийгӀа деций вай массане? ДийгӀад. Хоза уйла чу а ухаш, дика уйла чу а ухаш, Даьлах кхерар совдоаккхар хьа цу иллеш, ашарашка. Е ламаз де аьнна уйла чуйоагӀар, е сагӀа ле аьнна уйла чуйоагӀар, е Къуръан деша аьнна уйла чуйоагӀар, е ялсмале дагайохийтар цар? Йохийтацар. Цар дага мел дохийташ хиннар во хӀама дар. Цудухьа деррига къинош хоттам да-кх ераш. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, кхыча хьадисага: «إن أناسا من أمتي يشربون الخمر يسمونها بغير اسمها». Са умматах цхьа нах къаракъ мел болабба, цу къаракъах къаракъ аьнна ца йоаккхаш, кхыйола цӀераш техкаргья цар. Къаракъ дац ер. Масала, салоӀам ба укхаза аьнна дале, е вино да ер аьнна дале, е цхьа хоза, е дӀа энергетик я ер аьнна дале, моллагӀа алкоголь шийгахьа йолаш дола хӀама дий, корта бохабеш дола хӀама, ер къаракъ дац, е къаракъа хьукмага дац ер аьнна, цо цӀи хийцача, хӀама дӀадоалаш са ма хийц, хӀама дӀадоалац, хӀана аьлча вай цӀерашка хьежац. Вай цунгахьа долаш дола зега хьош, нагахьа санна из зе деш яле, бе дац, таблетка яле, къаракъ дале, наркотик яле, вино дале, хьарам да. Нагахьа санна корта вохавеш из деце, е сага дегӀа зе деш деце, бе дац, Ӏа цох къаракъ оале, из хьанал хул. Вай цӀерашка хьежац, вай цо деш дола зега хьош. Цудухьа баш-баш цӀераш техкаш, тхьовра ма аллара, зина хьанал дераш корабоагӀаргба шоана. Ай, фу дар, йоӀаца йистхилар мара дий, свидание вахаргахьа малагӀа зе да, малагӀа во да цунгахьа, ай, хоза ма дий, йоӀ маьре яха еза, зӀамсаг саг йоалае еза ва, аьнна, уж хӀамаш хьанал дераш. Шовзткъа шерга, масала, 10 шерга кхаьчараш корабоагӀаргба шоана, уж хӀамаш хьанал дераш. ТӀаккха иззал хана чу ваьха-ваьха, из мара хьаькъалгахьа сов ца ваьнна волаш вола сага хьал чӀоагӀа кӀалдисад. Цо из къамаьл хьадеш вола сага хьал чӀоагӀа кӀалдисад. СубхьаналлахӀ. Цудухьа цу мо болча наха уммат хьалакду, цу мо болча наха, наьха гӀулакхаш хьалакду. Къаман гӀулакхаш, къаман юкъе лелаш дола хоза гӀулакхаш хьалакду цар. Из кхайкарал деш вола саг, из сийсаза ваккха веза. Из мо вола саг. МаллагӀа дош хилийта йиш яц цу мо вола саг. ХӀана аьлча, цу мо вола саг дош хилча, цо деррига уммат хьалакду. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Ӏамира, رضي الله عنه, дийцача къамаьлагахьа цо йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна: لا تقوم الساعة حتى تتسافدوا في الطريق تسافد الحمير, йоах. Къематди хьаоттаргма дац шоана, дӀа наькъа тӀа вираш шоай гӀулакх даккхарах тара шо иштта цу хьалан тӀа дӀаотталца, къематди хьаоттаргдац. Царна тара хургда шо. Хьайбаш да-кх вир. Сага Ӏеха хеташ, Дала хьаькъал денна дац. МоллагӀа бӀеха хӀама хьадергда-кх цар наькъа тӀа, саг вале, веце, хьайба дале, деце. Иштта Ӏоасал хьаераш, зина дераш, цхьан сага Ӏеха ца хеташ, уж нах корабоагӀаргба-кх шоана, йоах. Из ха хьаоттаргья шоана. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Ӏамира: قلت إن ذاك لكائن, цецваьннав, йоах цо. ХӀай Даьла Элча, ай, из хӀама хургдолаш да. Ай, нах иштта хьалакхургболаш ба. Ай, из Ӏоасал яггераш хургба наха юкъе. ХӀана аьлча цун хьаькъало къоабалдеш хиннадац, субхьаналлахӀ. Мишта хургда, улица дӀаэтта, зина деш мишта латтаргва саг вирах тара? Мишта улица дӀаэтта, наьха кхалнахаца хьакхашта мишта лургва саг? Ай, хургдолаш да ер хӀама, къаьстта бусалба наха юкъе чӀоагӀа тамашийна хӀама да-кх из, деций? Пайхамара асхьабаш цецбувлар, субхьаналлахӀ. Мишта хургда ер тхона юкъе? Ай, Даьла цаӀ ваь волаш вола саго дергда из хӀама? Ай, къематдийнах кхерачо дергда из? Ай, Даьла ялсмаленца иман диллачо? Ай, Даьла жожагӀатенах кхерачо дергда из хӀама? Цецбувлаш хиннаб уж. قال نعم ليكونن, пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم, хӀаллане из хӀама хургдолаш ма да хьона, хӀай Ӏабдуллахь. Тахан вай цецдувле, из хӀама хургдолаш ма да хьона. Цудухьа Дала ше цох лорадолда вай, вай дезал, бусалба нах Дала лораболба. Из хӀама дезараш Дала уж совцаболба, уж тоаболба, уж меттабоалаболба. Царех меттавоагӀаргвоацар Дала соцаволва. Цо ер хӀама гучадалар, йоах Ӏаламнаха: وهذا من قلة الإيمان واستحكام الجهل ورفع العلم. Из хӀама гучадалар бахьан фуд? Иман кӀезига хилар да эггара хьалхара бахьан. ХӀана аьлча царгахьа иман даларе, Даьлах кхерар даларе, из хӀама дергдар цар. Наьха кхалсагаца Ӏоэтта латтаргвар ер, наьха кхалнахаца хьакхашта бувлар, наьха кхалнах бола чухургбар, наьха кхалнахаца цхьаь машенаш багӀаргбар. Нагахьа санна цар дегӀа чухь гӀулакх даларе, цар дег чухь иман даларе, Даьлах кхерар даларе. واستحكام الجهل, хӀама ца хар, жахӀил наха юкъе дӀачӀоагӀъелча. Цо кхоана, нагахьа санна ер жахӀил вай дӀачӀоагӀъелча, хӀама ца ха, вай нагахьа санна дин дӀа ца кхайкадой, дин Ӏом ца дой, дин ца хьехой вай дезалашта, гаргалча наха, новкъосташта, бусалба вежарашта вай насихьат ца дой, бусалба вежарашта вай насихьат ца дой, Даьлах кхера аларца, кхоана ер жахӀил дӀачӀоагӀъелча, цхьа кӀезига йолаш йола тоаба, шоайгахьа Ӏилма долаш, шоайгахьа диъ долаш, иман долаш, из тоаба царна юкъе хиннай аьнна, ер бӀеха хӀама дукха даьржача, акхарна могаргдац хӀама хувца. БӀеха хӀама кӀезига долча хана хувца хьажа беза бусалба нах. ورفع العلم, Ӏилма дӀаайденначул тӀехьагӀа, из Ӏилма Дала дӀаайдар бахьан да-кх хьона, وموت العلماء, Ӏаламнах дӀакхалхар, Ӏаламнах дӀабовлар, في ذلك الوقت, цу хана чухь, بحيث لا يبقى إلا الجهل الصرف والضلال المبين, из ха мишта хургья аьлча, цӀена йолаш йола жахӀил мара хургьяц цу хана чухь, иштта белгал таллар хургда. ХӀана аьлча наха эхь ца хеташ йола зама хургья из, шоай хьаеш йолча Ӏоасала тӀехьа, нахагахьа Ӏилма доацаш йола ха хургья из. Цудухьа таханара ха лорае еза бусалба наха. Тахан дикачунца амар дечарех, вочох нахьи дечарех хила веза вай хӀаравар. Бусалба наьха тоаба лораечарех хила веза вай хӀаравар. Бусалба наьха маслахьат лорадечарех хила веза. Пайхамара васкет, صلى الله عليه وسلم, лорадечарех хила веза. Къинош хьанал дечарех хила йиш яц, къинош хьарам дечарех хила веза. Ший рузкъ, хьадоаккхаш дола рузкъ, из мичахьара доагӀа, малагӀа никъ теркалбе беза, малагӀа наькъа тӀагӀолла укхо из рузкъ хьадоаккх, теркалдечарех, уйла ечарех, из хӀама лорадечарех хила веза вай хӀаравар. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإني أوصيكم بالصلاة على نبينا صلى الله عليه وسلم. وبعد، имам ШафиӀийчун къамаьл доаладергда вай. Дуне, къематди даькъала хилара, цун тоадалара сенца хоттаденна да, малагӀа куцашца хоттаденна да имам ШафиӀийчо белгалдаьккхад. خير الدنيا والآخرة في خمس خصال, йоах ШафиӀийчо. Дуне, къематди хьа даькъала хилар, хьа тоадалар, дунен, къематден дикага хьо кхачар пхи хӀамаца хоттаденнад хьона. Пхи куц Ӏа хьайгахьа совдаккхарца хеттад хьона Дала. Хьалхардар غنى النفس, хьо хьа си, са дӀаьхий хилар оалий вай, синца хьо вӀаьхий хилар. Хьо наьха хӀамага хьашт долаш ца хилар. Хьо бусалба динца вӀаьхий хилар, иманца вӀаьхий хилар, Даьлах кхерарца вӀаьхий хилар, наьха рузкъага хьашт долаш ца хилар, хьарам хӀама дезаш хьо ца хилар. Из яхар да-кх, хӀана аьлча, вӀаьхий вар малув? Дог дӀаьхий дар ва. Иман ший дег чу дар ва, иман ший дег чу сацар ва, иман марзало цун чам баьккхар, из марзало кхийттар ва, из марзало ший дег чу сацар ва, Къуръан дезар, ламаз дезар, хьехам безар, Даьла ди дезар, Даьла шарӀ дезар, бусалба нах безар, из ва вӀаьхий вар. وكف الأذى, шоллагӀдар, хьайга дӀадоалаш дола зулам, зе Ӏа юхатохар да хьона. Наха зулам деш ца хилар, хьайга зе дӀа ца доалийташ хилар. Иштта бусалба наха деш дола зулам Ӏа юхатохар. МоллагӀчо зулам дой, моллагӀчунгара зе хьадоале, хьо зе юхатоха хьожаш хилар, из да хьона шоллагӀа дола куц. وكسب الحلال, кхоалагӀдар, хьанал рузкъа Ӏа даккхар да хьона. Хьанал болх Ӏа лахар да хьона. Хьарам болх Ӏа битар да хьона. Рузкъа хьатӀадоагӀаш хилча, хьанал, хьарам вай къоастам бац. Тахан кхы хьадаккха моттиг яцар оал-кх вай. Ваха-ваха, стройкера болх бе безам болаш хилац цар. Кабинете ваха чам ма хулий. Хьанал, хьарам къоаста ца деш хьатӀадоагӀаш дола рузкъа кабинете. Хо шийлаш кондиционера кӀал вагӀаш хилча хоза ма хулий из, атта ма хулий из, хул. Бакъда хьатӀадоагӀаш дола рузкъа хьанал ца хилча, цунгахь беркат дац хьона, цунгахь даькъала хилар дац хьона, е хьа дуне тоадалар дац хьона, е ахират ди тоадалар дац хьона. Цудухьа хьанал никъ, хьанал рузкъа харжа деза бусалба саго. ولباس التقوى, Даьлах кхераш дола барзкъа саго тӀадувхар. ТӀабувхаш бола гӀирс бале, бе бац. Хьаэцаш бола гӀирс, Дала яхаш беса из гӀирс хилар. Е Даьлах кхерар, цо хьаеш йола Ӏамал ала йиш я, لباس التقوى аьлча, Даьлах кхераш совдоаккхаргдолаш йола Ӏамал цо хьаяр. Е вешта вай тӀабувхабеш бола гӀирс. Цо хьаэцаш бола гӀирс, хьанал рузкъа дӀадаларца цо хьаэцар. ТӀабувхабеш бола гӀирс шарӀо яхаш беса цун хилар. ШарӀо яхаш беса хилар. Масала, маӀача саго кхалнаьха гӀирс тӀабувхабе йиш яц, юбка тӀайийха аравала йиш яц маӀа саг. Йиш яц. Е кхалнах мара леладеш доацаш дола барзкъаш тӀадувха йиш яц. Иштта кхалсаго маӀача наьха барзкъаш хачи тӀайийха араяла йиш яц, тахан лела-м лелаяр. Хачи тӀайийха, цӀагӀа шоай дай болаш, вежарий болаш, тайпа долаш бола кхалнах хачи тӀайийха дӀаарабу. Тахан Ӏайиттача, цар дай, цар вежарий наха хьехамаш де гӀерташ хул, наха бехк баккха гӀерташ хул, бакъда шоай цӀагӀара хачи тӀайийха арабу кхалнах бӀаргагуц. Иштта барзкъа тӀадувхар дале, цох لباس التقوى аргдац, Даьлах кхераш бола гӀирс бац. Иштта кераста нахаца хьакъоасташ бола гӀирс. ЖӀаргаш кача икка лел вайна тахан. ЖӀаргаш тӀалатташ дола барзкъаш тӀадийха лел вай нах. Из Даьлах кхераш бола гӀирс ба? Бац. Из кхераме гӀирс ба. ХӀана аьлча кераста наьха шаӀират белгало я из. Кераста наьха динца хоттаденна белгало я из. Керастал да из. Цу мо гӀирсах лоравала веза бусалба саг. Цо дӀа кераста наьха цӀераш тӀалатташ гӀирс тӀабийха лел бусалба да тха яхаш бола нах. Е сурташ латташ дола гӀирс тӀабийха лел. Баш-баш гӀирс ба-кх. ШарӀо мога ца беш, Даьлах кхераш болча наьха из гӀирс ба а боацаш. Цудухьа цу гӀирсах саг ӀоцӀенвала веза. Иштта барзкъа тӀадувха йиш яц саго. ШарӀо белгалдаьккха дола да барзкъа. Цудухьа Ӏаламнаха фикъхӀа жайнашкахьа барзкъа малагӀдар тӀадувха де деза бусалба саго. Цу тӀабувхаш бола гӀирсий малагӀа условеш я, шарӀо из могабе болаш, из хьанал хургболаш Ӏаламнаха белгалбаьккха. Из барзкъа дале, даар дале, малар дале, бе дац. Деррига хьа вахар белгалдаьккха уллаш да хьона. Цу Ӏа тӀадувхаш дола хӀама дале, даар дале, болх бале, шарӀаца тохка-тохкаш, иштта Ӏамал е еза бусалба саго. ТӀеххьара пхелагӀдар: والثقة بالله تعالى على كل حال. Даьлах тийша хила веза хьо. Даьлах дог дилла йиш яц Ӏа. Далла болх тӀабехкачарех хила веза моллагӀча хьала тӀехьа. Ялахь хало хьайга кхоаче, паргӀатон чу хьо вале, даим де: «АлхьамдулиллахӀ, Даьлах тийша ва со, Дала кӀалвитаргвац со, Даьлаца ва со, бусалба динца ва со, иман чу ва со, алхьамдулиллахӀ, Дала витаргвий со», аьнна, иштта хьай Даьлаца дог хеттачарех хила веза. Иштта тхьовра вай хьоадаьча хӀамах дар-кх, тӀехьарча заман чухь Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший уммат гучахь къинош де болаб, тӀаккха гучахь къинош деш вар фасикъ саг аьнна оал цох. Цхьан сага Ӏехьа ца хеташ, гучахь къаракъ мелаш вар вий, цох фасикъ. Ӏаьса саг аьнна оалий вай? Оал. Фасикъ саг оал. Фасикъ саг яхар бӀеха саг ва из. Цхьан сага Ӏехьа ца хеташ, цхьа моллагӀа саго Ӏоасал хьайча, фасикъ саг аргдац цох. Фасикъ саг хьанех оал? Гучахь къинош деш, даим цу къинош тӀа латташ вар вий, тоба ца деш, цох фасикъ саг аьнна оал. Иштта нах наха юкъе гуш бу. ТӀаккха цу фасикъ сага тешал, хьажал, дукха зе да шоана цу фасикъ сага хулаш, хьажал, дунен ахькамашка тӀа. Кхоана къематдийнахьа Далла духьал кхийтташ, Дала цунна кийчдаь таӀазар доацаш, укх дунен чухь тешал къоабалде пайда бац. Хьа а воалаваь, тахан шин бусалба сага юкъе къовсам баьлча, ер са теша ва аьнна дӀаоттавеш волаш вац, ер фасикъ саг ва, наха вовзаш ва, укхун тешал къоабалдеш вац. Кхы вий хьа теша? Вац, всё, хьога теша вац. Иштта цун тешал довш да. Цу Пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «كل أمتي معافى إلا المجاهرين». Деррига са уммат Дала гешт дергдолаш да, гешт дергахьа гарга да из, хӀана аьлча Дала гешт де тарлу царна, кхоана Далла духьал кхийттача. Царех хӀара вар вий, إلا المجاهرين, гучахь къинош дераш мел боацараш. «الذي يعمل العمل بالليل فيستره ربه ثم يصبح فيقول: يا فلان، إني عملت البارحة كذا وكذا». Хьажал, царех саго фу ду? Бийсанна цхьа къа ду цо. Дала хьулву из. Из къа гучадаккхац, хӀана аьлча цунна АллахӀа юкъе да из. Из ше хьулваьчул тӀехьагӀа Ӏуйранга ваьлча, хьанехк даьр аьнна, новкъосташца доккхал де Ӏохов из. Селхан бийсанна аз фу дар хой хьона? Даьла, цхьа дика хӀама корам йир са, цхьа дикагӀа йола таблетка тасар аз. Цхьа дикагӀа йола къаракъ корадаьдар сона дале, цхьа хоза йоӀаца вагӀар со, е цу йоӀаца хьакхашта ваьлар со, ер дир аз, е хӀама лочкъаяьр аз, ер дир аз, ер дир аз аларца ший къинош дувца отт из. Е бийсанна даьр деций шу хьалха. Я АллахӀ, дӀавалалахь, со укхунна цӀелий къийлалахь хьона яхаш, тахан кегий нах ба-кх. Ший Ӏаьса волча хана леладаь дола къинош. Тоба даьд аз, дехке ваьннав со, йоах. Тоба даьча сага къамаьл мишта да? Селхан со цунца лелав, селхан со укхунца лелав. ТӀаккха фу даьд хьо лелав аьнна? Доккхал деш ва хьо цунца. Из-м хьулде дезаш ма дий, субхьаналлахӀ. Из хьо эсала хилар ма дий. Лелав, хьо уж гучадоаккхаш вале. Эсала саг ва-кх хьо. Хьай дегӀа доал деш саг вац-кх хьо. Хьай дегӀа доал деш хилча, из хӀама дергда. А хьай дегӀа хьо доал деш воацаш хьо тахан, малагӀа пайда ба хьога хьабала, малагӀа къонах ва хьо аьнна. Хьога наха дӀатӀадолхаш беса къамаьл ма дий хьадер. Цудухьа къинош хьулде деза бусалба наха. Къинош ца деш саг вац вай. Бакъда уж къинош гучадоахараш уж бӀеха нах ба. Цудухьа цар шоай къинош хьул ца дой, Дала чӀоагӀа сийсазбоахам ба уж. Иштта Дала ший къа хьулдаьчул тӀехьагӀа, ва хьанехк даьр селхан сийсара, ери-ери дир аз аьнна, новкъосташ дувца отт из. فيكشف ستر الله عز وجل, тӀаккха Дала пордув йий, цу пордувца хьулваьвар из. Из къа дӀахьулдаьдар. Из къа кхы гучадоаккхаргдолаш хиннадац АллахӀо. ХӀана аьлча тахан аманат оалий вай? Ва сага аманат да хьона, ма дувцалахь аьлча, иштта аьлча мара вайна дӀадувцача ма хилац. ХӀана аьлча аманат да аьлча, аманат да Ӏа ца аьлча, дикагӀа лораду, аманат да аьлча-м кхы лораде деза, кхы дӀахо. ДӀакхайкаде безам бола хӀама дий, бусалба динца ва со яхаш вола саг аманат да аьнна Ӏа хоам бой, шоллагӀча дийнахьа массанех реклама дувцаргда-кх хьона из. Иштта да вай аманат. Даьлаца долаш дола аманат дий, АллахӀа лораду. Ӏа къа дой, Ӏа Ӏаьса хуле, Ӏа моллагӀа хӀама дой, Дала хьулду хьона из. Ӏа из хьайга гуш ца доаккхе. Ӏа гучадаьккхача малагӀа пайда ба цунгахь? Из Ӏа Дала хьулдаргахь малагӀа пайда ба? Цо Дала хьа сий лорадергдолаш хьулдаьд, Ӏа хьайга гучадаьккхар из. Дала из пордув дӀаайю, хьо наха хьалхашка сийсазвоаккх. Кхоана къематдийнахьа Дала хьона гешт ца де тарлу. Цудухьа къинош шоайгара лийга дале, уж къинош хьулдечарех хила деза вай. Къинош гуш дахаш яц. Даьлагара гешт дар деха деза даим. ХӀай са Даьла, гешт делахь сона, къахетам белахь сона. Уж къинош гуча ма дахалахь. Хьулвелахь со, тахан укх дунен чу Ӏа со хьулварах тара. Кхоана къематдийнахьа хьона духьал эттача, иштта цу дийнахьа хьулвелахь со. Хьай халкъа хьалхашка сийсаза ма ваккхалахь со, алар цу дуӀа де деза бусалба саго. АллахӀа ше лорадолда вай, Дала ше укх васкетах пайда эцачарех долда вай. Дала ше къинош хьанал дечарех ма долда вай. АллахӀа ше къинош хьанал дераш, царна кхетам лолба, уж кхетам болаш беце, Дала ше сийсаза боахалба уж. АллахӀа ше гучахь къинош дераш, уж тоаболба, уж меттабоалаболба, уж бусалба дина тӀа хьатӀабоалаболба, царна гешт долда. АллахӀа ше Ӏасал езараш, бусалба наьха хӀама кӀалдисар дезараш, уж тоаболба, тоалургболаш бале, тоалургболаш беце, Дала ше бохаболба уж. Дала ше царна хӀама дохадолда. Цудухьа иштта бусалба нахага тӀеххьара цхьа васкет дар-кх вай. Кхалнаха, шоай кхалнаха цар доал дергдолаш, кхалнах цар лорабе болаш, тахан укх маьждиге хьаухачар кхалнах лела яхац вай. Бакъда ер къамаьл массанена дӀакхачар деза вай, дӀакхачар лов вай. Вай кхалнах бийсан арабаьнна, 12 сахьат даьлча, сахьат даьлча, хийла хьо дӀа цхьаннахьа хьехам бе вахе, е цхьаннахьа урок енна хьо чувоагӀаш хилча, 12 даьлча, сахьат даьлча, лелаш хул-кх вай кхалнах. ДӀа магазин синцӀами йоаллар. Паркашка, дехьа-сехьа, кегийча нахаца хьакхашта болаш, бусалба наьха кхалнах ба яхаш ба кхалнах, дӀахийца лела. Цар цӀагӀа къонахий бац, цар цӀагӀа маӀа нах бац, къонахий ма хӀаьта бац, маӀа да тхо яхаш бола нах тӀехьа бац цар цӀагӀа. Балари уж лела бац, 12 сахьат даьлча кхалсаг ара мишта лел. СубхьаналлахӀ. Фу яхар да? Ай, цхьа эгӀаваь саг тӀакхоач, ман саг тӀакхоач, лоза я цо из, човхо я цо из. Кхоана цу сагах бехк боаккхаргба-кх вай, боаккхаргбеций? Из кхалсаг цӀена йолаш, дика йолаш, хоза йолаш, из бехке йоацаш дӀаоттаргда, цун дай бехке боацаш. Цун дай бехке ба, из кхалсаг бехке я. ХӀана аьлча, из араяьнна ецаре хургдарий из? Хургда. Ер-м ший лелаш ма вий, ший стабильно пятёрка Ӏочуйоаккхаш. Хьанна тӀакхоачаш гур хьо со яхаш. Ну, хьо фу де лел цига? Хьо Даьлах кхераш яле, хьо хьай сий лорадеш яле, хьай ди лорадеш яле, хьа цӀагӀара нах хьох сагот бале, хьо фу де лел цига? Тахан бусалба наьха духар тӀа дийхьа кхалнах тӀехьа лел-кх, бийсан 12 сахьат даьлча арабаьнна, прогулка даьккхад тхо. КӀезига арадаьнна, салаӀа доаккх тхо яхаш. СалаӀа, дийнахьа араяьле, шарӀо хьарам даь доацаш беса, хьай ди лорадеш, хьай гӀулакх лорадеш салаӀа. Бакъда бийсан араяьнна, йовсараш арайолча хана араяьнна, цу хана салаӀар дац. Хьай ди, хьай сийна хьо сагот ца хилар да, декъаза яьнна хилар да. АллахӀа ше лораболба вай кхалнах, Дала ше цар ди, цар гӀулакх лорадолда. АллахӀа ше бийсан арабувлараш а, Дала ше юха чубоалаболба уж, Дала кхетам лолба царна. Дала ше Ӏаьсабаьнна лела вай кегий нах а, мехкарий тоаболба. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.